Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Nijit Kramsa, non birta thepi lang pon-ik sinang. Keche-eso atum aphan PGR VGR alongle along pen tharle ponvek nangji pusi Vothatlangso along nini apharman aring tangrak pen kachesong pon. Number T State along Jal Jeevan Mission Scheme pen keklem pon asai ke-oi thektik ajok rat atum pen ning kangsamsi chepaklang pon. Aning keme jirpo jirpi atum chingrumsi Diphu ha-i longpar along kepangthir asai keklem pon. Langhin Thai lakha hini Denghuli Masgaon pathu aklam along ingdeng 17 Kangkon Festival katalon pon. Sarihuti havar Rongthom arong arat atum thurpaksi tovar kacheselam pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong PGR VGR alongle along angtan pen kevang kebe keche-eso atum abangke tharlevek nangji pu pensi Karbi arat atum sitame party dhorom lapen song alam chipupe pin pensi erset prungset pen sitame batai batai chesong ponlo. Labangso kechesong pon along pen sitame Karbi arat atum sitame raikom saiki arideng pen avi aphi kebunang atum ta dolo. Lapu-an Karbi arat atum nangchesongdet aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ketharle ponji aphan ason pen ason alam pathe ponsi ketharle ponji aphan apor padam bom asonsi thek pon longlo. Bonsitame PGR VGR along kedo kebe keche-eso atum aphan ke ketharle theklongle tik ke labangso kachesong pon ingtonte pu akemang thip ajok pensi labangso kachesong pon amei ade pini anta pamet ponpedetlo. Lasi Karbi Lo Charli Asong atum pen chenglok kaprek kaprek hamphang asong lapen ke PGR VGR along kedo kebe keche-eso atum aphan ke tharlevek nangji pu kachesong pon along arat atum cherap chetodun pensi Nijang Karbi Anglong Vothatlangso along sitame kedamtang Phre niphai 29 arni pen kachesong pangcheng ponsi Phre niphai 30 arni nini apharman aring tangrak pen kachesong asai sitame deng ponlo. Rong rup arlo an sitame mesen kejun alang kepale-etji mate labangso avarsai kipi-etji aphan pusi sorkar atum pen bor-i ponsi Jal Jeevan Mission Scheme sitame deng ponlo. Lapen Karbi Anglong angkang prekjam ahavar along sitame labangso JJM scheme sitame selam ponlo. Bonsitame contractor inut banghini atum tangka amek kedo ajok pensi labangso asai keklem pon asai ke-oi pu alam sitame pini an ke nangklanglo. Lason thakthaksi lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo pon number 90 Tea Estate along keklem pon tang Jal Jeevan Mission Scheme keklem pon asai ke-oi thektik ajok pensi rong arat atum pen ta ning kangsamsi paklang pon rintilo. Labangso asai keklem pon mate contractor labangke Binat Saha pusi pachini ponlo. Bangso JJM scheme keselam pon labangke ningkan thom aphrang pensi labangso asai sitame klem ponlo. Lapen ke pini arni an ke labangso asai keklem pon asai ke-oi thektik ajok pensi lang kepon apipi sitame vaklapsi heno pon thailo. Bangso ajok pensi labangso JJM scheme ke rong along ko-ansi lang keledam nangji ma laso ateng ke ledamdedetlo. Lasi prapjin pen lahai kehingno ason do-an sitame nangcheklem paprapjinjin nangji pusi labangso havar arat atum pen choningri pon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. আজি কিমান চন হৈছে? 9 মাহ মানে এনেকুৱা 1 বছৰমান হ'ল আৰু। যোৱা বছৰৰ পৰা লাগি আছে। যোৱা বছৰ। পানীটো কেতিয়াৰ পৰা দিছে? পানী দিয়াই নাই, কালি অলপ ষ্টাৰ্ট দিছিলে। আচ্ছা। পানী ষ্টাৰ্ট হোৱা নাই, পানী চব মানে লিক হৈ আছে য'ত। এইটো হোৱাই নাই, পানী ষ্টাৰ্ট দিয়াই নাই মানে। আচ্ছা, ঘৰে ঘৰে কালি চব আধা ঘণ্টা মানে ঠিকাদাৰ এৰি আহিছিলে। ঠিকাদাৰ নামটো কি আছিলে? ঠিকাদাৰ নেকি, নকুল শ্বাহ নেকি? এৰি আহিছিলে। আচ্ছা, ঘৰে ঘৰে চব পাইপ দিয়া হৈ গ'ল নেকি? পাইপটো দিয়া হৈছে, কিন্তু টেপবিলাক লগোৱা নাই। লগোৱা নাই। আৰু কাম চলি আছে এতিয়া বৰ্তমান। পানী ছাপ্লাইটো কেতিয়াৰ পৰা দিব? এইটো কালিৰ পৰা দিম বুলি, মানে 1 সপ্তাহৰ পাছত দিম বুলি কৈছে। কোনে কৈছে এইটো? ঠিকাদাৰে কৈছে। ঠিকাদাৰে কৈছে। কাম চলি আছে বৰ্তমান। বৰ্তমান কিমানটা হাউচ আছে, কিমানটা ঘৰ আছে ইয়াতে? ইয়াত ঘৰ বৰ্তমান সেইটো গম পোৱা নাই মই। এইটো পাইপ লাইনটো ভাল হৈছে নেকি? পাইপ লাইনটো কাম মোটামুটি এতিয়া হৈ আছে, 1 সপ্তাহমান আৰু লাগিব বুলি কৈছে, মানে যিবিলাক ফাটিছে আৰু গোটেই। Pipe leak মানে কিমান, ক'ত ক'ত লিক হৈছে? লিক বহুত জেগাত লিক আছে। কেনেকে লিক হৈছে? এইটো জইনবিলাকত লিক মাৰিছে, জইন যিবিলাক কৰিছিলে এইবিলাকত লিক আছে। এই জইনবিলাক এতিয়া বনাই আছে বৰ্তমান। আমাৰ water supply. Water ছাপ্লাইটো মোটামুটি বনোৱা মেলা হৈ গ'ল, লাইন চাইন ক্লিয়াৰ কৰিলে, পাইপ চাইপ ঘৰে ঘৰে লাইন ক্লিয়াৰ কৰি টেপ চেপ লগালে, কিন্তু মাজত পানীটো এৰিছিলে, এৰাৰ পিছত মেইন লাইন যিটো ছাপ্লাই দিছিলে, লিকেজ বহুত ওলালে। লিক বেছি আছে। লিকেজ ওলালে বহুত, তাৰপিছত বন্ধ কৰি দিলে। চলালে মানে ট্ৰাই কৰি চালে আৰু পাইপখিনি ক্লিয়াৰ কৰিবৰ কাৰণে, চফা কৰিবৰ কাৰণে। তেতিয়াই দেখা গ'ল যে পাইপখিনি প্ৰায় জেগাত লিকেজ হ'ল। টেংকিটোৰ ওচৰত যিকেইটা টেপ আছিলে, এতিয়া সেইকেইটা টেপত অলপ পানী ছাপ্লাই হৈছে, বাকী লাইন ফালে সোমাই যোৱা টেপ ফালে পানী ঠেলিব নোৱাৰিলে লিকেজৰ কাৰণে। জেম ওপৰত দিয়ে? নাই। অ। এতিয়া পানী ক'ত খায়? ক'ৰ পৰা লৈছে পানীটো? নিজৰ কুঁৱা। কুঁৱা। পানী যোনটো এই আমাৰ ৱাটাৰ ছাপ্লাই পানী আমাক নালাগে, এনে ফেচিলিটি দি লাভ নাই, পানী পোৱা নাই, একো নাই, আমাৰ এই কুঁৱাখনে ভাল আছে, এইকেইটা নালাগে আমাক। পাইপ এনে চাইপ, বিল, পাইপ চাইপ চব একো পানী অহাই নাই, পাইপ কেনেকুৱা ৰাস্তাত পৰি আছে হিচাপে নাই এইকেইটা। একো নাই, কোনো একদম মানে ফেচিলিটিয়ে নাই ইয়াত। কণ্ট্ৰেক্টৰ কিবা কিবি নাম কি আছিলে? কণ্ট্ৰেক্টৰৰ আমি নাম চাম নাজানো, আমাক পানী পোৱা নাই খালি। কিমান বছৰ বনাইছে এইটো যে জেমটো? এতিয়া 3 বছৰমান হৈ গ'ল, এনেকুৱাই আছে এইকেইটা। পানী এতিয়ালৈকে পৰা নাই আমাৰ ঘৰত। এইটো বস্তিটো কি নাম আছে? কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট এইটো আমাৰ। নম্বৰ নদী টি ষ্টেট চাহ বাগিচা। একো পানী চানী পোৱা নাই আমাৰ এইটো। ইমানে কওঁ। Diphu rongsopi ahithi kekrong phut alangroi ari ari along sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen bor-iponsi hai long park pu selam ponsi alir acham sitame piponlo. Bonsitame labangso alangroi lapen hai long park along kepangthir atum kejumhek lapen kebun ithu kemen-ui kevar arnivangsi ke-ong munak ajok pensi labangso alangroi along sitame non abangke men-ui menthu rapreng asonsi thekpon longlo. Lapen hai long park along sitame ko-ansi alir acham kedo nangjima lapu-an kedo ponpedetlo. Lasi hai long park along sitame kepangthir pon akenangsot pu matha ponsi aning keme ariso ejang atum chingrumsi Phre niphai 30 arni adap apor malom Diphu hai long park along kepangthir asai keklem pon. Diphu arongsopi ahithi pen chenglok langroi lapen hai long park along pen sitame bun ketervar hokchu asonsi thekpon longlo. Lasi methang arongsopi lapen methang kejui adim methang alangroi langcheng kechepangthir pon akenangsot lo pu matha ponsi aning keme jirpo jirpi atum pen chingrumsi kepangthir asai sitame klem ponlo. Hai long park along monit atum kejui dam atum penang an ke ingtat kecho kangthok kangpe-er raphang asonsi thek pon longlo. Lapen ke bun kethu kevar abui angsom asonsi thek pon longlo. Lasi lahai thek pon longsi methang adim aklong sitame kechepangthir pon nangji abang akenangsot pu matha ponsi pini jirpo jirpi atum pen chingrumsi labangso kangthir asai sitame klem ponlo pusi Priti Beypi pen pachini pon. Oh, nelitum labangso kemang ke, mane nelitum Diphu aroi keter thektik, lapen Diphu a-town ta keter thektik. Lasi labangso aketer nelitum hedi, nelitum jirpi jirpo atum chingrum pensi kesapha, kepangthir asai kedeng pon. Mane methang ta mesen nang pu adim lo he, methang adim mati, lasi ingthirjir pen le dote bemar ajar ta longlelo, non ke lahai kangthirthe ajoine si akeso ta mane ason ason ta nangbat bom ason lo. Laso aphansi nelitum akemang ke lalo. Nangtum pini bang ko-an labangso asai klem nang hicheng? Nelitum ini ke jirpi jirpo atum aphan anta chehanglo he. Puvoiphit ta bang kam dokok ni kopine lasi nangdun un-edet ta thek. Si non nelitum kedo ke la non 8, 9, 10 jon bak do. Lapu-ansi nelitum pini pen nini lo keklem. Oh, nanglitum labangso asai keklem along nanglitum ladak keter ke aro hormu kopi pilo nanglitum kethek pon long ateng? Nelitum kethek pon long ante dak hi ta dolo, lapente lapu jo sirin ta long, ladak mane amu kecho atum vangpikpik bon. Horabong. Horabong ta do. Ang mane angton aketer ke tovar pu jonglo jo. Puma dak masi air lo, non jo sirin ta recently si tong kechipine kopine la ta long ponlo. Kove alang kangthok. Kove alang kangthok ke lake hisap si un-edetlo. Lasi lahai keklem atum aphan nanglitum kopilo, nanglitum ahin pen message kepi ke? Message kepi ke lalo je methang adim mati di. Lasi anuttin sitame lason keklem kledet si kemelo. Lapente ako lason keklem jongsi by chance pen kethekdun lok mulote sodak pensi ingsaipo. Labang ke nelitum. Tangte neli la labangso alangroi sitame kepangthirji pu kemang pen Town Committee lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame alanglitum kaike apor sitame chelanglo, bonsitame la ke-ongdung la Jasemet pet bang akhei atum langroi langpleng along kevar thu kepater thu, lasi a-VC ong na asonsi ilitum thekpon long. Lasi laso aputhak nangtum pilo la alangtum aphan. Department asor aphan. Department asor aphan kipu-i abang ke lalo. Je methang asai ke alangtum ta chelangdun chetsi kemeji pulo. Athema non ke isi pen pudam pute alanglitum ta chelangdun lo mene sitame chelangdun sita jo aketer ke-er ke puthakthak ke-ong thu ke. Mane lake ili arleng atum le kevar, ba parok atum along kevar ni ke thekdun longledetlo mati. Sitame keter ke adim ke rodam ke ilongvetlo anta. Nangli men koson lo? Oh, neli men Sampriti Beypi. Nangli ne kopi asai si klem-ik bom non? Neli ke graduate et pen non neli ne lapu dokan si dobom. Ani non nelitum ladak thekdam longlo, lahai la solar kadokave ta heno-et si theklong si labangso aputhak nanglitum pilo ni puji. Labangso solar abang ke, a-solar ke do jongjong lo, lapen a-solar ke meplap tiktik ajo lote lasi, mane non nelitum kipudamji abang ke council asor aphan ta, mane CM aphan lo he. CM sir aphan mane asapso alanglitum mane nangkelang pen, labangso solar nangbonai pen repair thudet si kemeji bon. Lapen ladak arni kangsam ba ajo apor lo pute la ove kimi atum lason meme hini asai si ladak labangso garden along keklem si la student organization lapen hamphang asong do-an atum aphan nanglitum ahin pen pilo ni pu. Nelitum kipu-i abang ke kadokave KSA punon, student and union punon, anuttin sitame mane vang pen ladak ajo apor penang nang apor pen nanglang chari pensi kemeji bon. Athema ajo penang an apor pen te la amu kecho osomar punon, non jo la recent la injection ichipi punon, hor kejun atum punon, meme heno no dak nangni prong titik lasi. Ajo apor vang pen nanglang charidun si akemeji bon. Lasi nelitum abang choningrilo. Alangtum nanglang charidun tha. Langhin MAC constituency keparlo pon lakha hini Dihuli Majgaon pathu aklam along ingdeng 17 Kangkon Festival kedamtang niphai 29 arni pen pangcheng ponsi adap porphai 7 apor malom pen sekarkli asai deng ponsi laso aphi TCS Karbi Anglong District Committee amaiphu Kumud Methi arideng pensi TCS alama semi ingthur pon lapen labangso aphi karlitang atum aphan semi thokjir ponsi hirjume chohang ponthu. Ingdeng 17 Kangkon Festival kechengsi arni aluhi aman pen EM DU Maslai, EM Billy Mohon Khaklari, AJSM akonchunbang Joymotik Narjari, TMTCC dun amaiphu Jugaswal Bordoloi lapen ke kaprek prek man pen kedum ta chetongdun pensi ingdeng 17 Sim Longkhon Kham Haja Osa Phere Longkhon Festival 2024 kechengsi arni mesen pen pachun pon. Langkhon উৎসৱৰ 17তম দিৱস ইয়াত কৰি দিছোঁগৈ। প্ৰত্যেক বছৰৰ যেনেকা আমি এই মাহৰ অক্টোবৰ মাহৰ লাষ্টত এই উৎসৱটো পালন কৰা হয়, এই বছৰো তিনিদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে কাৰ্বি আংলঙত লাংখন উৎসৱটো আমি আজি প্ৰথম কাৰ্যসূচী হিচাপে এই চেলাবৰ গাঁৱৰ লাংহিনত আৰম্ভ কৰিছোঁ। ঠিক এনেকুৱা ধৰণে অহাকালিলৈ ৰংখাং অঞ্চলৰ কাৱৈমাৰী গাঁৱত এইটো ছেকেণ্ড ডে কাৰ্যসূচীটো অনুষ্ঠিত কৰা হ'ব আৰু লাষ্ট দিনাখন 31 অক্টোবৰ তাৰিখ, যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কেলেণ্ডাৰৰ, লাংখন উৎসৱৰ কেলেণ্ডাৰৰ দিন আছে, সেই তাৰিখটো আমি আমৰিৰ উলুকুঞ্চিত এইটো অনুষ্ঠিত কৰা হ'ব। গতিকে আমি এই তিনিদিনীয়া কাৰ্যসূচী হিচাপে ইয়াতে চেলাবৰতে আমি আৰম্ভ কৰিলোঁ। আৰু এই লাংখন উৎসৱটো আমি এই অক্টোবৰ মাহতে কৰা হয়, কাৰণ আমাৰ পৰম্পৰাগতভাৱে প্ৰত্যেক বছৰে নিজৰ নিজৰ গাঁৱতে সেইটো পালন কৰা হয়। সেইটো পূৰ্বপুৰুষৰ দিনৰ পৰা সেইটো চলি আহিছে। কিন্তু আমি এই বস্তুটো সকলোৱে এটা মঞ্চত লগ লাগি পেলাই এই উৎসৱটো পালন কৰাৰ উদ্দেশ্যৰে এটা মঞ্চত আমি লৈ আনিছোঁ। এই আজি দুটা বছৰ কমপ্লিট হৈছে। কৃষিৰ লগত জড়িত, কাৰণ এতিয়া আমাৰ খেতি বাতিবিলাক আমাৰ শস্যবিলাক পকিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে আৰু শস্যবিলাক চপাবলৈ সময় হৈছে। তাৰ আগে আগে আমাৰ এই ৰককাৰা বুলি কয়, এটা হেৰি নিয়ম আছে, মানে ৰক মানে বেয়া বস্তু, বহুত বেয়া আছে। যিকোনো আৰু খেতিত কীট পতংগৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেমাৰ আজাৰ, মানুহৰ গাঁৱত এইবিলাক বেমাৰ আজাৰবিলাক আঁতৰোৱাৰ কাৰণে, অমংগলবিলাক আঁতৰোৱাৰ কাৰণে সেই মানে উৎসৱটো কৰা হয়। আৰু এই লাংখনটো, এই আৰু এটা আছে সৰুকে, এইটোৰ লগতে ঘৰে ঘৰে এইটো মানে বেৰাত মাৰি পেলাই এইটো ঘৰৰ পৰা উলিয়াই দিয়ে। আৰু আজি ইয়াতে Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlopon Sariuti havar tovar keheno parpik ajoksi labangso atovar along langbung langphet inghang kangther saide ajoksi labangso havar arat atum kedam kevang kachelengji aphan penang an kesung chetongpon nanglo. Laso havar arat atum masap bak kedam kevang kejoi muchotji aphan pusi Rongthom Rong Asar atum, Division Bey, Mensing Ingti lapen Dilipson Ronghang atum pen semi arong amekar atum aphan kipinkhatpon ateng pensi Rongthom Rong arat atum pada thurpaksi tovar kacheselam asai klemponlo. Labangso tovar kacheselampon along pen semi rat asai klem abangphu Bida Teron aning keme pen semi rong arat atum aphan alangli methang jongjong akhei adat pen semi cherap chetudunlo. Lapen ke labangso tovar keselamji aphan semi inghan arlong keroiponji aphan semi arnisi apharman alangli methang jongjong akhei adat pen tractor ahum semi kerap pajirdun thulo. Rat asai klem abangphu Bida Teron aning keme pen lapuson kacherap kachetudun thek apot Sarihuti havar Rongthom Rong arat atum pen semi rat asai klem abangphu Bida Teron aphan kachoro pajirpon. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.